Alaikum. So sad indeed. So sad indeed. So sad indeed, Gambia. Gambia ɲaadii le be n bulu? Just 2 days ago, ŋa a miira tili saba maŋ tambi a la, n be diyaamu kaŋ jaŋ ne. N ko i ye NPP, n ko wolu, niŋ i ye sadaa dii moo bondi naŋ, i kana a muta. Ŋa a miira a maŋ tili saba, tili naani, n be a audio jiibee la, niŋ a tara a maŋ delete n bulu, n be a forward la naŋ ne koto ali ye a lamoyi. A maŋ tili naani faŋo sii, ŋa naa ɲiŋ masiibo kuwo je, ɲiŋ n be meŋ fo kaŋ. So, aduŋ a maŋ tili saba, tili naani sii faŋo, n bota diyaamu la le. Assalamu alaikum. Yeah. So, n bota diyaamu la groupoo to jaŋ, ka a tandi ali la ko NPP, niŋ i ye sadaa dii moo bondi naŋ, i kana a muta. Because of what? I la kuma jawoo fo, i la keebaaroolu, niŋ i ye sadaa dii ali la, ali la sadaa ɲiŋ a te muta la. Bari a felenti nte be wo fo la bii, ɲiŋ masiibo kuwo, bari i ka meŋ baara. Ali ye Mansa Sumaare la kumakaŋolu moyi le. Adama Barrow la kumakaŋolu, ali ye wo moyi le. Moo meŋ ye a diŋo sacrifice. Wo koreeta muŋ ne ke la? Ka kaburu kutoolu wuli. Na fure, no, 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 NPP tooɲaa, tooɲaa. Ala maa niŋ bo, ali ŋa i danka. Ali ŋa i danka. Ŋa Allah subhanahu wa ta'ala daani, ka i danka. Because NPP be Gambia, i be masiiboo le faŋ wuluu kaŋ Gambia. N ka wo le fo, n ko ntelu faŋo, ntelu fele, ntelu ɲaa fanuta le. Bari n na dindiŋolu mennu be duuma, mennu maŋ hani sanji 10 sii, mennu maŋ sanji 15 sii, wolu be ɲiŋ masiibo kuwolu moyi kaŋ, wolu be ke la ɲaadii le? Yaya Jammeh fele, a la ɲiŋ sanji 22 meŋ a ye a ke. Dindiŋolu meŋ wuluuta wo kono, wolu felentiŋ hani bii, wolu maŋ democracy faŋo, i maŋ wo taarambuloo faŋo loŋ. Wolu be balandiŋ hani saayiŋ. Doolu maŋ fahaamuroo soto noo hani saayiŋ. Wolu felentiŋ hani bii, ka wolu faŋ, ka wolu fahaamundi a koleyaata n bulu baake. Because of i ɲaa yeleta Yaya Jammeh la mararoo ne le kono, i ye wo tilimbaliyaa mararoo le je, be pare i ye wo dictatorship ɲiŋ, i ye wo le fahaamu, itelu kuluuta wo le kono, i menta wo le kono. Adama jiibee, Adama fanaŋ be muŋ sinfaalu le taa kaŋ, a be moolu la dindiŋolu, aduŋ i be muŋ maaɲaa niŋ tribal, aniŋ ɲoo nendiroo, aniŋ ɲiŋ masiibo kuu kewolu. N na dindiŋolu be muŋ ne karaŋ kaŋ? Ala kana a la mansayaa mendi. Ala kana a la mansayaa ka a tentendi. Ala maa daŋ na, Ala maa buruka la, Ala niŋ tankundaa jaamaŋ horomoo to, n be daameŋ alimaamoo ti. Bari mu masiiboolu ti de. Ŋa ɲiŋ audio lamoyi nuŋ, saayiŋ saayiŋ nuŋ n be a lamoyi kaŋ, Sarata Faati, n baariŋ musumaa wo le ye a kii, ŋa a miira Saami Musu Kafoo. Definitely, n bi jaŋ daameŋ, n bala tiyoo ka loo le, wulusuboo be ɲaameŋ. I ye a loŋ Kamara kundankoolu ye moolu domorindi wulusuboo la le. Bari a maŋ ke Kamara kundankoolu, yaara NPP nkoolu fanaŋ be moolu domorindi kaŋ wulusuboo la le. La niikuyaa warata n bala baake. N bala tiyoo ka n taama le. N ɲaa faata ɲaajiyo la, n baloo bee sumayaata n ma. Ko ɲiŋ bala faati, i maŋ haaɲi, i maŋ taa dulaa falanto, i maŋ taa fo Kuraanoo ka karaŋ daameŋ, ɲiŋ Kuraana tanka dulaa niŋ ɲiŋ taaliboolu bee, ali niŋ NPP danka, ali Adama Barrow danka, a niŋ a la ɲiŋ kafoo. Mbaye Kariman Touré ɲaani yo, nte le be ɲiŋ fo kaŋ ali ye. Ali, atolu, ite mudiiroo meŋ be ɲiŋ madarasoo to. I be n na dindiŋolu karandi kaŋ Ala niŋ kiilaa la. I be i karandi kaŋ Ala aniŋ kiilaa, aniŋ Islam diinoo. Wallahi siibaŋ, i ye ɲiŋ dindiŋolu niŋ malaayikan diŋolu, ka i domorindi wulusuboo la, Ala ye wulusuboo konna, a ye wulusuboo haraamuyandi le. I niŋ i la taaliboolu, niŋ dindiŋolu, niŋ malaayikan diŋolu, ali ye Adama Barrow niŋ a la mansakundaa danka. Niŋ ali ye i danka, niŋ malaayikan diŋolu ye i danka. Because i ye i domorindi feŋ ne la meŋ ye a loŋ ko i la duɲoo ti jee. Ite faŋo niŋ i la taaliboolu, ali ye i danka, Ala ye i buruka, Ala ye a bo i bala. Niŋ i ye wo ke, wo duwaa be jaabi la le. Ali m maakoyi, ali fanaŋ ye kafu m ma, ŋa Ala Adama Barrow danka niŋ a la ɲiŋ mansakundaa. But this is sad indeed. Definitely, ɲiŋ niikuyaa warata m bala baake. Ɲiŋ mu kaafiroolu le ti. Because of ɲiŋ mu kaafiriyaa baaroo le ti. Misilime diŋo te ɲiŋ ke la. Ala ye wulusuboo, m bee ye a loŋ ne, wuloo, a ye a koŋ ne, misilimoo maŋ naa ka a domo. A ye n fatandi a la le, m maŋ naa maa la a la. Ali ye wo loŋ ne, ali ye wo karaŋ ne kiisatoolu kono. Bari feŋ niikuyaa maŋ wara. Fo malaayikan diŋolu, mennu be wo dulaa to, i be a fo la, i be Ala too karaŋ na, i be kiilaa too fo la. Ka haaɲi ka taa fo wo dulaa to, ka wulusuboo taa ka taa londi wolu koto. Ko ite ɲiŋ duniyaa naafuloo, ɲiŋ duniyaa semboo, pouvoir loŋ, français ka pouvoir, ke muŋ ne jarita ɲiŋ na? Wo le ye a ke nuŋ ko Gambia wo bankoo politique ti jee. Niŋ ali ka n na kumakaŋolu lamoyi, m buka diyaamu n niidiyaa la. Ɲoŋolu, ɲinnu fanaŋ kaŋ i ka n na londoo lafaa le. Ko niŋ Gambia nde wo bankuŋ diŋ, ntelu meŋ ka meŋ fo, n ka a fo Gambia niŋ i ko moo 100, 95% bee mu misilimoo le ti. Wo bankuŋ diŋ kaŋ niŋ kuu kuruŋolu ka baara wo le to. Aniŋ wo bankoo ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko bii ali ka daameŋ so-called, a too duŋ president niŋ, you know, Adam Barrow. Wo niŋ a la patiyoo diŋolu, wolu le ka baara niŋ maaɲaa siifaa la. Ntelu ko bankoo, n ka wo kumandi misilime bankoo le la. Kene mu masiiboo le ti. Ali ŋa n faŋ jiibee, wo le ye a ke na n ko i ye misilimeyaa too le be Gambia. N na ɲiŋ kumoo moolu ka a je, bari ɲiŋ ne sabatita, nte ka a fo daliiloo meŋ kaŋ, nte ye a loŋ ne. Bari wo bankoo kaŋ ɲoo kooma kumoo maŋ ke jee feŋ ti, ka ɲoo yeloo tiɲaa. Namiimuyaa, ko a ye a fo la ko laa yadkhulunal jannata namiim. Meseyaa. Ɲoo koŋo te feŋ ti jee. Ka moo kele, ka moo mooriyaa, ka moo dabari, ka moo fo, niŋ duniyaa naafuloo niŋ duniyaa too. Wo te feŋ ti jee, moolu maŋ wo muta ko wo mu Ala sookoolu ti. Moolu maŋ wo muta ko wo mu kaafiriyaa le ti. Niŋ i ye wo ke i kaafiriyaata Ala ma le. Niŋ i ye a moyi kaafir, wo le mu ti, i balanta Ala ma, Ala ye meŋ fo, i balanta wo la. I be kuu ke kaŋ Ala maŋ soŋ i ye meŋ ke. Wo le ite mu kaafir le ti. Because i be Ala la yaamaroo niŋ, i ye wo le sosoo, i kaafiriyaata Ala ma le. Wo le mu kaafir ti. Ka moo kumandi kaafir, a koleyaata baake. Bari dimoo meŋ i sonta niŋ na rek, i balanta Ala la, ite mu kaafiroo le ti. Ala le ye a fo, nte maŋ a fo. N kiilaa le ye a fo, sallallahu alaihi wa sallam, hadiisoo kono, hadiisu doo, a maŋ ke hadiisu daif, hadiisu sahih le mu, hadiisu jayyid jiddan wa hadiisul mumtaz. Hadiisoo le meŋ ye a loŋ a sahiyaata le. A koleyaata baake. Definitely to see this kind of, you know, news. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ n baadimmaa ka ɲiŋ kuma siifaa moyi ko ntelu bota bankoo meŋ kaŋ, wo Gambia meŋ ka a kumandi Gambia Smiling Coast, i ye a je le, of Africa, West Africa. N ka Gambia kumandi meŋ na ko we are Muslim 100, if at all it's 100, 95% is, n bee mu misilimoo le ti. Wo bankoo kaŋ ɲiŋ kuu siifaa ka ke wo bankoo kaŋ. Feŋ niikuyaa maŋ mara fo Qur'aanoo ka karaŋ daameŋ. Malaayikaŋ-diŋolu be Ala too karaŋ na, i be diinoo karaŋ na, Islam diinoo. Ka haaɲi fo ka duu wo dulaa to. Ka ɲiŋ baara manoo ke wo dulaa to. Okay, ali ŋa n na misilimeyaa jiibee. Adama Barrow la ɲiŋ patiyoo, ali ŋa i danka. Definitely, n be ɲiŋ message o ke kaŋ, bari n ɲaa kono be faariŋ ɲaajiyoo la. Niŋ n maŋ wo fo ali ye, n be faniyaa le fo la ali ye. Billahi, wallahi, tallahi, n niyo be Mansa Tallaa meŋ bulu, Allah subhanahu wa ta'ala. N be ɲiŋ message o dedaa kaŋ, bari n ɲaa be faariŋ ɲaajiyoo la tep. N kalita Ala la. Kaloo koleyaata Ala ye. Bari Ala ye a loŋ n ŋaniyoo kono be ɲaameŋ, n be kumboo kaŋ ɲaameŋ. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ kumakaŋo lamoyi. Definitely. Adama la niŋ mansakundaa, a mu n bee kunna faraloo le ti ŋa loo ŋa niŋ mansakundaa daŋ. Gambia diŋolu, ali ali koo dii Adama la, wo le ye a ke na n ko i ko Gambiyankoolu, hani bii i be moolu la karitoolu saŋ kaŋ. Hani bii Gambia diŋolu, fondinkoolu, ali ka wuli i ye bula Adama nooma, a niŋ a la mansakundaa kuruŋ. Wolu be je noo la ɲaadii le? So, wo le ye a ke na n ka a fo le Gambiyankoo maakoyoo koleyaata baake. This is sad indeed. Alamaa Ala ye kayira ke n niŋ ali ye. Ŋa ɲiŋ message o meŋ lamoyi jaŋ. Bari a niikuyaa warata baake. Ko Gambia, ŋa Gambia meŋ loŋ kunuŋ kunuŋ ko, wo Gambia le tonta bii. Ɲiŋ baara kuruŋolu be ke kaŋ wo bankoo le kaŋ. So, a niikuyaa warata baake. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Mbaye Kaliman Touré. Message o ŋa a daŋ jaŋ, n niyo kumboota baake. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ kumakaŋo lamoyi. Bari n si a daŋ jaŋ. N bee si Ala daani. Aniŋ ɲiŋ mudiiroo niŋ n be a kumandi la. Mudiiroo meŋ ye a loŋ a be ɲiŋ dindiŋolu karandi kaŋ, meŋ marata karambuŋo niŋ a la taaliboolu, malaayikaŋ-diŋolu, i ye Adama danka aniŋ a la ɲiŋ moo kuruŋolu. Fo Ala si a daŋ, a ye a la mansayaa daŋ. Ŋa Gambia kendoo soto. Alamaa Ala ye a la mansayaa daŋ. A daŋ-ɲaa, Alamaa Ala ye a sooneyandi n buloo kono. Ala kana a ke waati meeriŋo ti. Allahumma amin. Ala baraka. Diyaamu n niidiyaa la, n ka a landi daliiloolu le kaŋ, ŋa Gambia observe le, ŋa Gambia read le, ŋa Gambia study, ŋa Gambia faham, ŋa Gambia loŋ. N ko wo bankoo, ŋa meŋ je jee. Ntelu maŋ kuluu ɲiŋ kono. N ɲaa maŋ yele ɲiŋ kono, n ɲaa maŋ fanaŋ maŋ meŋ ɲiŋ kono. Ntelu taamariŋo nuŋ naata a je ɲiŋ masiibo kuwolu bee be Gambia. Aniŋ Yaya Jammeh niŋ a la ɲiŋ mansayaa bee. Moolu ka a moyi le ko Yaya Jammeh ka fonkoolu le mindi jana, ka suboolu le faa jana, ka jana suboolu a ka a niŋ nasoo le fonkoŋ, ka wolu moyi le bari ɲaama kaŋ. So, bari Adama Barrow ɲolu ka a ke moolu maa tayi le ti. Aduŋ i faŋolu ka loo i ka a fo. Bari a loota le a faŋo ye a fo. Moolu be siiriŋ, alifaalu be siiriŋ wo dulaa to, misilime ɲaatonkoolu. Ka a fo ko n ka taa kaburoolu le fonko, kaburu kutoolu, n ka i kite ne, n ka i sayite ne. A la former chief driver niŋ Mansa Sumano fanaŋ loota ye kumakaŋ kuma fo a daa la. Wolu nte kawandita baake. Kabiriŋ ŋa wo lamoyi, n salamita le. Mente, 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 mente. I ke ba, aniŋ ɲiŋ kareeroolu meŋ i ke, a bee mu sadaa le ti. N ko i ye ali ali koo dii Adama Barrow la, aniŋ a la feŋo, aniŋ a la feŋo. Hey, Ala maŋ moo bali. Ala ye daa meŋ fonko, a ye a fara. Meŋ be ke la wo kono, wallahi, ino, wo be Ala le bulu. Niŋ i ye katoo ke, Ala be i balundi, Ala maŋ moo balundi duniyaa la baŋ. Because a ye a fo le ko, ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha. A ye wo le fo. Ŋa a mara ŋa a fo, niŋ n maŋ a fo ko ali n korekindi. Wo lem de, a ye wo le fo. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. A ye wo le fo. Ŋa daa meŋ fonko, harajoo meŋ ite ɲanta a soto, aniŋ i be bere huwo le kono, i be sita huwo le kono. Wallahi, no, harajoo niŋ i be wo soto la le. Yaa. Na ustaas doo ka n karandi nuŋ, i ka a fo a ye ko Ustaas Ibrahima Cissé lom baŋ, ino Tallinding Arabic. Aniŋ na keebaa doo bi jee, fonko nuŋ, i ka a fo a ye Bin Laden. Bin Laden, a ye Ala ye boora la, boora manjaŋ dimmaa doo le fonko, saayiŋ Kuraana tanka dulaa soto piki ate wo duŋ neŋ la, Abu Si, n na keebaa loŋ. Nene be a lamoyi kaŋ, a ka kisatoo doo naati nuŋ. A ko bere konkoo kono. Yaa, beroo kono, bere konkoo kono. Ŋa a fonko a meeta. A ka niŋ, niŋ i ye a je Ala ye niŋ fonko, a ye wo naati naŋ Muhammad na kuntiyo kamma. A ko a ye beroo, fonko niŋ, a ye beroo le tee. Kabiriŋ a ye wo beroo tee. Ndeysaan. Wo beroo niŋ kabiriŋ a ye a tee, a ye tumbu kitiŋo je wo beroo niŋ kono. Bari wo beroo niŋ fanaŋ kabiriŋ a ye a tee, a ye tumbu kitiŋo niŋ meŋ je wo beroo kono, wo tili kandoo kono, tiloo be kandiriŋ. Bari wo tumboo niŋ be kutakutayaariŋ. Bari meŋ naata a jaahali wo tumboo niŋ, wo la kuwo maŋ a jaahali de, bari a naata ɲaama kitiŋ. Aduŋ samaa te keriŋ, feŋ te keriŋ, a naata ɲaama kitiŋo niŋ le je tumboo niŋ daa kono. Tumboo be baluu kaŋ ɲaama kitiŋo niŋ na. Wallahi, Ala mu mansoo le ti. Zul Jalal wal Ikram, kolibali kula mansoo. Naata ko meŋ ye ke, wo le ka ke. Duniyaa mara mansoolu, wolu ka diyaamoo le ke. M be fonko la i ye semboo taamandi. Bari Ala, wo duniyaa mara mansoolu be wo diyaamoo meŋ na, i sondo, i niijuloo faŋo. Bari a ye wo le fo. Kullu nafsin zalikatul maut. I la wo niijuloo ke, Ala, wo faŋo be Ala le buloo kono. Wallahi. Niŋ a pareeta i la wo semboo niŋ i la fonkoo bee. Niŋ a ye i muta, a ye Gaddafi muta le. A ye Saddam Hussein muta le. A ye Yahya Jammeh hayi naŋ Equatorial Guinea. A ka diyaamoo le ke, bari a ka meŋ faa a te a ke noo la. Charles Taylor ɲolu, Samuel Doe ɲolu, niŋ dictatorolu mennu ye a loŋ ko i toolu warata. Ala ye i bee muta. Wallahi i ye i muta. Kabiriŋ i be fonko la i be kumboo la. I be kumboota fo ka i faŋ sayi. I ye a loŋ ko i maŋ ke feŋ ti. Wallahi, ali ye Gaddafi je le i ye a faa ɲaameŋ. Bari ate mu mansoo le ti meŋ ye a loŋ ko presidentoo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ye Afrika kanu. A loota Afrika la ɲaato taa la. Bari ali a jiibee rek, mennu ka i faŋ kuma, wo le ye a tinna Ala loŋ mansoo ti, a ye meŋ fo a ka wo le ke, a ka wo le ke. Aduŋ moo maŋ kuu noo wo to. Wo tumbu kitiŋo niŋ ɲaama kitiŋo, a naata wo le je wo tumboo daa kono. A naata a jaahali, wo kuwo naata a jaahali. Wo tili kandoo kono, wo konkoo kono, wo beroo kono. Wo tumboo dunta noo wo beroo kono ɲaadii le? Wo beroo fanaŋ be ɲaameŋ fanaŋ, ɲaama kitiŋo niŋ wo ye wo soto noo ɲaadii le? A be baluu kaŋ wo ɲaama kitiŋo niŋ ne la. Wo le ye a tinna a ye wo le fo. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wallahi. Harajoo meŋ dee i ye, i be niŋ duniyaa baluwo kono. I be bere huwo le kono, i be sita huwo le kono, ite la katoo, wallahi Ala le ka joŋo balundi. I faŋo la katoo ye laa wo kaŋ. M maŋ a fo i ye laariŋ laaraŋ teema, i ka a fo ko, no, baluwo be n taa la, m maŋ wo fo de. Ali n na kuwo niŋ, wala i be katoo le ke la de, Ala, because Ala ye meŋ safee kabiriŋ daa luŋ, ite wuluuta luŋ meŋ na, i la bukoolu bee be laariŋ jee le. A bee be wo bukubaa kono le. I la saayaa luŋ, i la jaari jaaroolu, i la koleyaa kuwolu, i la bataa kuwolu, i la dahaa kuwolu, a bee be wo bukoo ne le kono. Wo le ye a tinna, you know, definitely, you know, this is sad. Dindiŋolu, ali ŋa i karandi, ŋa i fahaamundi. Ali ntelu faŋo le karaŋ. Nte meŋ felenti, nte ka karaŋ ne. Aniŋ bii, m be n faŋ karandi kaŋ.